إن الحمد لله, an realite, tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. Frer mousalia Masjid Al-Aqsa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki par sadka so piare Habib, Nour e pour Nour, Sayyid al-Alamin, Khatam al-Nabiyyin, Sayyid al-Mursalin, Janab Muhammad Mustafa, sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, ki pe donn mwa lokazion pou explik ou kouma bann manm komite Masjid Al-Aqsa pe tom dan bases zis dan rod gagn eleksion pou Masjid Al-Aqsa. Sa eleksion ki pou ena dan kelke zour, zot finn tom dan tou kalite bases zis pou gagn sa eleksion. Kan ti ena eleksion an 2012, me 2012, zis avan eleksion, bann manm komite Masjid Al-Aqsa ti tir enn pamflet pou motiv bann dimoun pou vot zot dan sa eleksion de 2012. Vwala pamflet la avek mwa. Se enn pamflet ki zot ti tire an 2012 pou ankouraz bann dimoun pou vot zot dan eleksion 2012. Alor, ki zot dir dan komansman pamflet la mem? Zot ekrir, "Assalamu alaikum, comme vous le savez, l'élection à la Masjid Al-Aqsa a été fixée le dimanche 13 mai 2012. Vous serez d'accord que pour administrer une masjid, on a besoin des frères qui ont les qualités requises comme la frayeur d'Allah, l'amour du saint prophète, paix soit sur lui, l'amour des awliya, le respect des alims, la capacité intellectuelle, l'honnêteté, la sincérité, l'expérience et surtout l'intention de travailler que pour le plaisir d'Allah et non pas pour des avantages matériels." Vwala o komansman zot pamflet, mem zot ti ekrir sa. Anou get enn ti kout, mo bann frer, si vreman seki bann manm komite Masjid Al-Aqsa ti ekrir an 2012 lor zot bann pamflet, eski vreman zot ena sa bann kalite ki zot ekrir dan zot prop pamflet? Alor, dan eleksion 2012 la mem, zot finn prouve ki seki zot ekrir dan zot pamflet, zot prouve ki se bann manter sa. Zize oumem. Dan sa eleksion de 2012 la, anviron 15 dimoun mor finn vote, mo bann frer. Anviron 15 dimoun mor finn vote. Anviron 15 dimoun ki pa ti dan pei depi dezane, konbien bann ane zot pa dan pei, zot finn vote. Ena plizier mousalli, kan zot finn vinn vote, dimoun finn deza vot lor zot non. Anviron 45 personn ki pa res dan visinite, setadir boundary masjid, zot finn vote. Ena enn dimoun finn mem dir ki lekip dom, parski zot sinbol ti dom, setadir bann manm komite Masjid Al-Aqsa, zot dir inn pran li kouma manm dan masjid, me li pa mem kone ki kouler moket, ki kouler moket dan masjid. Sa dimoun la dir ki kouler moket li pa kone dan masjid, me bann la finn pran li kom manm parski li dan zot faver. Realize, mo bann frer. 15 dimoun mor finn vote. Seki vedir ki 15 dimoun inn vot lor non dimoun mor. 15 dimoun ki pa dan pei pandan dezane finn vote. Setadir 15 dimoun ankor ki inn vot lor non bann dimoun ki pa ti dan pei. Plizier mousalli, kan zot vinn vote, zot gagn la dezagreab sirpriz, dimoun finn deza vot lor zot non. Dimoun finn deza vot lor zot non. E anviron 45 personn ki pa dan visinite, pa dan boundary masjid, setadir pa gagn drwa vote, zot finn vinn vote. Aster, mem dimoun ki pa konn kouler moket dan masjid, setadir pa frekant mem ditou Masjid Al-Aqsa, inn pran li kom manm, parski li dan faver manm komite. Alor, mo poz lakestion bann manm komite Masjid Al-Aqsa, samem frayer d'Allah sa, samem onette sa, samem ki apel travaye ke pou le plezir d'Allah e non pa pou dezavantaz materyel, e non pa pou dezavantaz materyel. Samem zot ki ekrir dan zot panfle. Zot dir pou vinn manm komite, bizin ena bann dimoun ki ena lafreyer d'Allah. Zot ki ekrir sa. Alhamdulillah, nou kontan pou tann sa. Bann ki ena lamour du Saint Prophète, sallallahu alayhi wa sallam, lamour des awliya, et cetera, onette, sinserite, travaye ke pou le plezir d'Allah. Alhamdulillah. Bien zoli pou tann sa. Me ou poz ou lakestion, seki ena dan zot panfle. Dan eleksion la mem, zot prouve lekontrer de tou seki zot ekrir dan zot panfle. Alor, mo poz ou kestion, seki zot fer dan eleksion 2012, eski frayer d'Allah sa? Eski onette sa, kouma zot ekrir dan zot panfle? Eski apel sa travaye selman pou plezir Allah, e non pa pou bann avantaz monden? Ou ase intelizan, frer, pou tir ou prop zizman. Mintnan, mo bann frer, lor sa eleksion 2016, lor sa lalis ki zot prezant Electoral Commission pou eleksion 2016. Vwala lalis la, nou ena enn kopi avek nou. Zot prezant Electoral Commission pou eleksion 2016. Ladan, bann manm komite Masjid Al-Aqsa finn retir anviron 40 personn ki zot nom ti ladan, ti gagn drwa vote dernie eleksion. Anviron 40 personn, zot nom finn retire. Alor, zot finn azout anviron 165 personn ki dan zot faver. Ena pa vinn mem ditou dan Masjid Al-Aqsa, zot pa mousalli Masjid Al-Aqsa, zis zot dakor, zot dan faver manm komite, anviron 165 personn ki pa ti gagn drwa vote dernie eleksion, eleksion 2012, zot nom finn azoute dan sa lalis la, parski zot dan faver manm komite. Mem bann banbin, mem bann dimoun ki pa vinn mem dan masjid, selman pourvi zot dan faver manm komite. E, par kont, bann mousalli, ena dimoun ki mousalli depi plis ki 30 bann ane, ki res dan visinite, zot nom pa aparet ladan. Zot nom pa aparet ladan. E sa bann frer la, zot leker fer mal kan zot trouv sa. Mo temwagn sa, mo bann frer. Kouma bann dimoun, se enn gran linzistis anver sa bann manm la. Sa bann mousalli Masjid Al-Aqsa, se enn gran linzistis, parski zot merit pou vote dan Masjid Al-Aqsa, zot dan visinite e zot mousalli pandan plizier ane. Me malerezman, se pa leka. Dan sa lalis la, ena anviron 150 dimoun mor ladan. 150 dimoun mor ladan. Alor, mo donn ou enn lexanp. Nou pou pran enn lexanp selman, me ena plizier. Kan ou get kandida nimero, kan ou get dan lalis votan, lalis votan, kan ou get nimero 197, Bougali Abdul Rashid, Lari Pelgrin. Mo finn highlight li, Bougali Abdul Rashid, Lari Pelgrin, zot pou trouv li dan video la, inshallah. Alor, sa, enn dimoun ki finn intikal, inn gagn plis ki 15 an sa, plis ki 15 bann ane sa. Alor, li dan lalis. Li dan lalis. Zot pa'nn mem pran lapenn trouv enn dimoun intikal 15 an, kouma li kapav lor lalis? Alor, li dan lalis. Dan sa lalis ki zot prezant Electoral Commission la osi, ena dimoun ki vivan, zot met li kom deceased, setadir fini mor. Mo donn ou lexanp la. Lexanp, ena enn parmi nou bann kandida mem, frer Hassan Disobdar, ki zot deklar li mor. Ki zot deklar li mor. Pa gagn traka, li pou vini an ser e os, li pou manz kont lekip, kont sa lekip indign, nou dir. Indign ki pa vo pou et manm komite masjid, Inshallah, be SND Sobdar pou vini pou konbat sa lekip la. Alor, zot kandida, pardon, votan nimero 1226. 1226. Sobdar SND, Larivier Aydore, ex-Aydore, deceased. Vwala. Nou pou montre li lor video, zot pou trouv li. Be SND Sobdar, ki enn parmi nou kandida, zot inn deklar li desede. Setadir dimoun mor, pa met desede akote, me dimoun ki vivan, sa zot met desede. Plizier ka ena koumsa. Pa fini, mo bann frer. Pa fini. Enn dimoun ki pa gagn drwa mem vote, li pa res dan visinite. Selman, koumadir, li ki ti pe diriz komite Masjid Al-Aqsa, seki li, li dir ki bann la ekoute, alor ki zot inn fer? Zot inn modifie so nom, zot inn modifie so plas de rezidans, zis pou fer li vinn lor sa lalis la. Ale zize oumem. Sidik Noudjour Ali. So vre nom se Noudjour Ali. Li res Lari Lagete, Lari Lagete, setadir pa dan visinite, pa gagn drwa vote. Zot inn fer li vinn Sidik Nazir Ali. Noudjour Ali vinn Nazir Ali, e Lari Lagete, zot inn fer li vinn Lari Goraisa. Donk, koumsa, lerla zot inn met li lor lalis. Mo montre ou la. Tou kiksoz ki nou pe koze, alhamdulillah, nou pe koz avek prev. Allah so faver, nou pe koz avek prev. Alor, vwala. Votan nimero 914, Nazir Ali Sidik, Lari Goraisa. Vwala. Noudjour Ali, zot inn fer li vinn Nazir Ali e Lari Goraisa. E sa, kan swadizan zot ti pourswiv li lakour, mwa e enn lot frer ankor, e kan zot inn pourswiv nou lakour, e seki inn arive, zot ti avoy, kan zot inn avoy zot dokiman pou pourswiv nou lakour, alor ki inn arive, ladan finn mete klerman Mamad Sidik Noudjour Ali. Alor, vwala lor sa dokiman la trouve, setadir limem, li'nn mete, li apel Noudjour Ali, isi li ekrir Noudjour Ali, alor isi li'nn fer li vinn Nazir Ali. Setadir, samem ki nou apel tom dan bases pou gagn eleksion masjid. Realiz bien, realiz bien, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith, ti denons fermeman bann dimoun ki fer frod, bann dimoun ki ena rekour a la tronpri, ki zot pe anbet dimoun pou zot lintere personel. Eski sa ou apel travay pou le plezir d'Allah sa, e non pa pou lezavantaz monden? Mo dimann sa bann manm komite la, dan zot prop panflet an 2012, zot inn dir bizin bann dimoun kom manm komite, bann ki travay ke pou le plezir d'Allah, pa pou bann avantaz materyel. Eski sa, reponn an tout sinserite, pa zwe sove avek realite, eski sa apel ke pou le plezir d'Allah? Zot kapav dir mwa ki zis lakoz Allah so plezir, zot inn fer Noudjour Ali vinn Nazir Ali, zot inn fer Lari Lagete vinn Lari Goraisa, dimoun mor, zot inn fer li vinn vivan, seki vivan, zot inn fer li vinn mor. 41 dimoun, plis ki 40 dimoun, inklir momem e plizier ankor, parski nou pa dakor avek zot fason de fer, inn tir nou, nepli donn nou drwa de vote. Eski sa apel le plezir d'Allah? Eski sa apel lafreyer d'Allah? Eski sa apel onette? Alor, san okenn dout, mo bann frer, se bann dimoun ki pe tom dan bases zis pou gagn eleksion masjid. Nou demann nou bann frer mousalli ki ena ledrwa vote, sanksionn severman sa bann kalite dimoun la, vot an blok pou nou 12 kandida, nou 12 kandida Lalinn Zetwal, enn pou moutawalli e 11 pou manm komite, donn sa bann dimoun la enn sok, fer zot konpran ki mousalli Masjid Al-Aqsa pa aksepte zoulm, pa aksepte linzistis, e inshallah, avek zot tou zot kooperasion, inshallah, sa group ki pe diriz Masjid Al-Aqsa, avek tou sort kalite linzistis, inshallah, nou ranplas sa group la par enn lekip konpetan, dinamik, ki pou asir prosperite e boner Masjid Al-Aqsa. وما علينا إلا البلاغ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.